Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 3 tarík, 8 mac, 2025, roibaror hóboror máze onorá beggúnoré istekbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkol. Terrorist Mog báiye AA Buzidong cóorot Rohingya ókkolóre thal thal maijjé dé inor sóiyi riport. Indiyar kuthor elan, Indiyat máze Rohingya ókkol kanuni báfe tákibolla ejazot diya zaibo, iya diya no zaibo, enanor uore. Janda militariye operation solaibo hoiyé dé iyanor zoriya terrorist Mog báiye AA cóor zaga ókkolóttun neli giyói. UNICEF-or aros fura duniyar somazore Gazzat máze beca beci gura fuain ókkol hánar zoriya mori zargói dé inninore basai loibar. Hóboror kúlasa. Janda militarir sorkare zug zug dóriyóre Rohingya ókkolóre systematically zulum ottasar goríyóre onor foreyó héndilla 2017-t máze over 1 millionor uore Rohingya ókkol Bangladecót máze refugee boni zagói foronor foreyó héndilla 2023 ar 24-ot máze terrorist Mog báiye AA loiyóre janda militarir sorkar loiyóre larái soillé dé íbat máze hás goríyóre Buzidong cóoror Hoiya Círi farat máze terrorist Mog báiye AA Rohingya ókkolóre héndilla drone loiyóre hámla goríyóre héndilla ar terrorist Mog báiye AA r manúic ókkole e Rohingya ókkolór farat máze goli goliyóre héndilla Rohingya ókkolóre beca beci zulum ottasar gorónor fore héndilla 600-or uore Rohingya ókkolóre éçe bútore gura fuain, maiyafuain, héndilla hámil óiye dé maiyafuain, bura manúic ó ei terrorist Mog báiye AA kessúre dor gorái diyé héndilla ar kessúre beca beci zulum ottasar goríyóre héndilla ei ítarare petrol tel diyóre héndilla honó sobut fottor no táke fán zali de félaiye dé e ennin hákiki riport zenin niki terrorist Mog báiye AA Mer 2 tarík 2024-ot máze Buzidong cóoror Hoiya Círi farat máze Rohingya ókkolór uore thal thal mari mariyóre zulum ottasar goríyóre giyé dé inor hákiki sóiyi riport neeliyóre aiccé. Héndilla terrorist Mog báiye AA Rohingya ókkolóre thal thal mariyóre héndilla kessúre gari félaiye dé inor háñddi có héndilla olla héndilla aró insánor ze jiníc niki lamba cómoi foijjonto ni thikiyóre táke foóñsi no zagói dé héndilla jiníc ennin có ze zagat máze terrorist Mog báiye AA zolai diyóre mari félaiye e ítarar sóiyi forman loiyóre hákiki zennán asé ennán neeliyóre aigiyé. Indiyar Supreme Court-ot máze 24 zoinna lawyer-or dhai uggúaye héndilla Supreme Court-ot máze Rohingya ókkolóre Indiyar sorkare bola zuri goríyóre decóttun neelai dedde ei inor uore case file goríyóre giyé dé ennin hás goríyóre Indiyar Supreme Court-ot máze héndilla ei Supreme Court-or dhoóñr dhoóñr judge ókkol beggúne miliyóre héndilla 2013 lóta Indiyat máze Rohingya ókkol tákat asé dé ítarare Indiyat máze kanuni báfe tákibolla ejazot diya zaibo ki ya diya no zaibo enanor uore ei Supreme Court-ot máze zoinna lawyer-or dhaiye case file goijjé dé iyanor uore mocuwara ókkol goríyóre giyé. Héndilla e baijjoinna lawyer-or dhai íbar torfóttun Indiya hoódde ennán United Nation Refugee Convention 1951-or ijlasot máze házir noóileyo Indiyar sorkaror kanun 21 nomboror isaibba héndilla insán hoódde inninore zibonore haçaibólla cántir sañte ar insáne héndilla zendilla zoruriti jiníc ókkol lage inninore faiyóre zaibólla héndilla article 21 nomborot máze leká asé dé motafek Rohingyare yó tákibolla zaga diya foribó buli hoiyóre e baijjoinna lawyer-or dhai íbar torfóttun Supreme Court-ot máze case file goríyóre giyé dé yó asé. Héndilla ei Supreme Court-or torfóttun aij foijjonto ni. Héndilla Rohingya ókkolore Indiyat mazé kanuni báfe táka zaibo yáki táka no zaibo, enanore furafuri báfe faisala nelai no de. Bormar janta militerir sorkare héndilla Arkan estetot mazé terrorist Mog bagi AA ye 17 wán tounor bútottun 14 wán toun kobza gorí félaiye de, e toun innin só héndilla Borma aga gura 70 gan foijjonto ni tounot mazé héndilla Bormat mazé bútore goríbar agottún martial law héndilla operation solaiyóre zaibo hoiyé de. E motafek héndilla terrorist Mog bagi AA ye kobza goijjé de cóorot mazé yó héndilla janta militeri sorkaror torfottún Arkan estetot mazé operation ókkol solaiyóre zaibo hoiyé de, yíanor zoriya héndilla terrorist Mog bagi AA ye kobza goijjé de cóor ókkol zeddin accíl, e cóor zaga ókkolottún terrorist Mog bagi AA ye cóorore sariyóre héndilla gang elaka zagat héndilla farat mazé ar mura ókkolor zagat mazé zaiyóre táker buli hoiyóre hóbor fua giyé. Héndilla aró terrorist Mog bagi AA ye Buzidong cóorot mazé accíl de ei ítara, ar Mondu cóorot mazé accíl de ítara, héndilla oinno oinno cóor ókkolot ítara kobza goijjíl de accíl de e cóor innin beggúnottún héndilla main cóoror zaga ókkol zeddin asé innin sariyóre héndilla oinno zagat mazé córiyóre táikke de asé. Héndilla janta militeri sorkare operation ókkol solaiyóre zaibo hoiyé de enanor zoriya terrorist Mog bagi AA ye héndilla gan zaga ókkolot mazé zaiyóre fablik ókkolor fúañti miliyóre héndilla fablik hísafe tákibolla gan zaga ókkolor ikká zaiyóre tákedde buli hoiyóre hóborot mazé lekíyore aiccé de asé. UNICEF or Deputy Executive Director for Humanitarian Affairs or zimmadar Ted Chaiban or torfóttun duniyar somazore só héndilla insaniyotolla ham goríyore zate organization ókkol héndilla dhoóñr dhoóñr dec ókkol zetará asé ítara beggúnore milaiyore héndilla Gazat mazé 3,20,000 foijjonto ni gura fuain ókkol elumottún mahárum óizonor fore héndilla becabeci gura fuain ókkol hánar zoriya mori zargói de enanolla héndilla duniyar somazore ei Israilor sorkare Gazat mazé insaniyotor modot foóñsibálla ejazot nodedde enanor dóni héndilla ar gura fuaindor hókore hári leféladde enanor ore óddoni héndilla Israilor sorkare Folostini manúic ókkolor ore becabeci zulum ottisar goríyore zadde híninore toratorittú toratori pressure diyore bondó goríyore zaibolla ei íbar torfóttun aros goríyore giyé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.